Ko pasan darinyo Pak Uwo, kalau dietong pakaro lapek ka lapek, ye. Sabab satiok kampuang tu ado lapeknyo. Dek lamo pulo Pak Uwo di Padang Gantiang, dak do ka salamak lapek Bugi Padang Gantiang. Ah, iyo. Kok ndak cayo, samo kito danga pangakuan lapek Bugi Padang Gantiang nan duduak di tangah. Dari Tigo Sapatiak. Tapi basaba dulu, malakik nan di tangah manikam, Bu Dosen lah kate. Batanyo kami kabake Bu Dosen. Ah, di Bu Dosen, lapek apo lo nan babaok kamari dari Sungayang? Lapek Bugi samo jo Padang Gantiang, lapek pisang ko, lapek bagaduah atau lapek nan lain? Lanjut. Di Sungayang lapek jo sarikayo, bagulo anau batangguli. Indak inaro jo nan kayo, bia bansaik asa indak babini. Indak diaro jo nan kayo. Ah, darinyo Bang Kamaru selaku si pangka, sering kandak nan samo iyo urang nan di tangah lah mairiangkan. Cuman batanyo pulo, kalau bajojo lapek lah samo kito danga Bu Dosen manjojoan, yo. Ah, kini tolong dari Padang Gantiang, baa pulo bunyinyo kalau bajojo godok di tangah malam. Ah, manyikapi pantun Ina sabanta ko pasan dari Pak Uwo. Sabanyak ko paguruan datang, Ina, ko ciek Pak Uwo nan sarupo itu ni Ina baconyo. Sudahlah bansaik, ndak pulo babini. Janlah Ina, jan dibaco jo, batambah ibo ati Pak Uwo. Ah, itu jan jo Uwo lah yo. Pak Uwo bansaik ndak babini. Basaba rang Padang Gantiang, Pak Uwo, Bang Kamaru nan di tangah naiak, sabab balah bitu, tunggulah sabanta malakik lapeknyo kampuah, baru bisa dijojoan. Ko nan lah kampuah ni urang Sungayang, eh. Lanjut. Ni baa lai. Mohon maaf sajo, ya. Alun masak lapek Padang Gantiang, saba Pak Uwo samantaro. Ilia mudiak sangkak Pak Uwo jinjiang, namun isinyo kosong juo. Ilia mudiak sangkak Pak Uwo jinjiang. Sabanta dulu, Pak Dosen. Iya. Ah, dari Tigo Sapatiak nan marusuah nan maheran, mandanganyo pangakuan Bu Dosen, lapeknyo lapek sarikayo. Ado jawek pulo dek Mas John di balakang, "Iyo manih," keceknyo. "Baa kok tahu Mas John ko ko? Lah manginyam, lah mangicok atau baa Mas John?" kecek Tigo Sapatiak. Manyikapi pasan Tigo Sapatiak dari Pak Uwo. Tunggu lapek Padang Gantiang kampuah dulu. Ah, batanyo pulo kabakenyo Pak Kidir. Ah, jaweknyo. Alun masak ah, di Tigo Sapatiak, langui keceknyo, lah itam topi-topi e kecek e. Patuik sajo bantuak itu kecek Tigo Sapatiak, sabab lapeknyo ndak lapek sarikayo sarupo urang Sungayang doh. Lapeknyo lapek ubi. Lamo kampuah, bagi api gadang lah topi-topi nan itam di tangah ndak masak keceknyo. Pasan Tigo Sapatiak. Iya. Mandanga lapek togak lo, Mak San. Ndak baa doh kecek Bang Kamaru, Datuak lah tingga di rumah gadang, Madin lah tingga di surau. Jan batea-tea ko Tigo Sapatiak kecek Bang Kamaru. Lanjut. Babagai-bagai nan uda sabuik, ai kami madendang lah ragu pulo. Oh, biasa karek pantun Ina. Bang Kamaru bapasan kabake Mak Son, baa kok balarian bana kalua, manalepon lapek tu, kami ka tahu jo nyo, keceknyo. Pasan dari Bang Kamaru. Baa bana ka manyuruaknyo? Mungkin manalepon lapek Pariaman, man, man. Kalua bana tu painyo. Bara bana ingek kumandan, dan, dan. Dek anak buah takicuah juo. Baralah bana ingek lah kumandan, dan, dan. Dek anak buah takicuah juo. Badindin ai ari lalaruik, badindin ai ari lalaruik, badindin ai ari lalaruik, lalaruik malam. Lah bisa dari tangah ko, tigo sabatia? Alah bisa? Ah, alah bisa? Iyo lah bisa, dijajan. Alah sajo mah tigo sapatiak keceknyo, sampai kito danga pulo baa godok saparo kampuang di tangah ko keceknyo. Pasal inyo Bang Kamaru. Ndak lapek doh Padang Gantiang, bajojo godok tangah malam. Dangalah urang bakaleh, bajojo godok tangah malam. Bialah pimpinannyo lapek, gantinyo si buruang malam. Bialah pimpinannyo lapek, asa baganti jo buruang malam. Dindin ai ari lalaruik, dindin ai ari lalaruik. Nah, pasan Bang Kamaru ndak jawek doh keceknyo, tapi manyikapi pantun Leni yo. Apo hubungannyo godok jo balam keceknyo? Sadang manalepon di lua, sabanta ko, sek-sek sampai kadangarannyo. Tolong jalen dek Eni. Pernah bala bacukua panimbang godok ka rumah Eni ka Bukik Putui keceknyo. Bala bacukua. Ado-ado sajo nan basambuik, lapek jo godok tangah malam. Nah, ditanyo sajolah jawek Eni, keceknyo. Apo nan mintak agiah, ndak batanyo lopek doh, apo hubungan godok jo balam, itu sajolah jaleh kan. Kalau nyo itu raso nak tanyo, tanyo pakai anggun samalam ko. Mari rumik. Oh, sebentar. Taragak batanyo kabake Eni, baa ko baoper kabake Anggun, kalau Anggun ko lah tau nyo keceknyo. Eh, samo, apo samo? Mas John batanyo pulo kabake Eni, nan maoyak kini ko, pai bajojo lapek atau bajojo godoknyo kamari keceknyo. Agiah mamak rumah. Nyak godok lo, nyak lai katuju, cek. Ko Bang Kamaru pasan kabake Mas John, kalau tukang oyak ko, itu kalabihannyo. Kalau anak di nan lainnyo, ciek mambok galeh kamari, kalau nyo duo keceknyo. Nan ma dek Mas John? Up kiri dari Mas John. Kalau ambo suruah mamiliah ka Bakamaru, baretong lah jo mondo ambo dulu Mak Son keceknyo. Kalau lai setuju marestuinyo ko jadi, tapi kok indak, yo ndak jadi doh kecek Mas Jan. Oi, kalau denai ka ditanyo, apo nan dimintak denai barikan. Oi, kiramaik onde rak sarua soi Mas Jon. Ado lapek tapi raso pisah. Oh, kiri. Yo, ndak buliah nampaknyo di sumando Mas Jon, Mas Jon ditagahannyo dinyo. Ndak buliah ka dondong naiak doh keceknyo, naiak lah godok Bukik Putuih keceknyo. Lapek apo godok? Kecek Bang Kamaru godok tadi. Rang Bukik Putuih naiak. Sabanta dulu, Eni. Kok darinyo Pak Wo taruihlah. Kok naiak godok, kok lapek jadi juo, kok pisang pun ndak baa. Nah, pokoknyo penukuik ontok dulu keceknyo. Heeh. Sabab penukuiknyo alun kampuah pulo mungkin lai. Iyo masuak mah Pak Wo, sabab baa lah bitu nan penukuik tu kurang kacau languih pulo, pasan darinyo Mak Son. Mak Son tukang kacaunyo bitu. Eni naiak. Nan bakandak Allah diagiah, nan itu. Oh. Mandanga pantun Eni bagoge, Mak Son balari ka muko. Eni, kok iyo ka bagiah, bilo ka bagiah kondak tu Eni keceknyo. Baa ka barunguik-runguik Papa Kidir. Bilo katuju dek Bapak. Op, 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 op. Akalah jaleh dek Mak Kidir tu, ha. Kamari diagiah ajo nyo, ambo mauji-uji sajo nyo keceknyo, kironyo iyo bana dek. Op. Lah ado kesepakatan. Kok ka bagi-agiah lah. Tapi jan lapek. Bungkuih agiah ka Mak Son keceknyo. Nak dikunyah dek e. Pasal di Papa Kidir. Iyolah, kito antikanlah lagu nan iko, eh. Kito alih lagu nan lain, kito puta lengkok paliang-paliang. Kito japuiklah kandak nan kaduo dari Papa Kidir lah, nyo kode-kode anggo no lah, bonti-bonti lah lagu tu lai, sakik ati mandonga cek e. Heeh, jo lagunyo Talanjua Sayang Kabake Mama. Dek lai mama di ateh, yo mama naiak. Nan suok kida ontok dulu keceknyo. Cuman pasan kabakenyo Pak Wo, dek kito lai sabiduak sanakodo, barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Pak Wo pulo duduak di sinyak. Manggantian anggu jadi jurumudi, yo. Di antaro anggun ambo sandiri dan mungkin sudah ko Datuak Pucuak. Kami dek sabiduak sanakodo. Ya, tando kito lai sabiduak, ka ilia kito sarangkuah dayuang, ka mudiak santak galah, barek ndak samo dipikua, ringan ndak samo kito jinjiang. Tadi nan barek-barek lah dipikua dek anggun, yo. Bia nan ringan Pak Wo mambiang. Dan ansua-ansua baliak dunsanak bakandak lagu, ndak jan putuih bana panaragan kito pado malam ko, kartu kito kosong. Sasudah ko, kamah pulo kito aliah. Ko lagu tadi? Talanjua Sayang. Sabanta lai. Ko dari anggun, Bapak Kidir, Daman. Dari Daman. Nan di ujuang kian ai. Dan tolong adiak jalehkan, ko dari Daman, ka sia pulo adiak talanjua sayang, lai ka Daman. Kok iyo lai ka daman talanjua sayang. Ha, Calalek dek ateh bawah nampak. Mintak daman ciek. Nan ma dek daman Calalek? Piliah dek daman, oi nan katuju. Cilalek duo lah samalam ko. Di siko denai mangko ka ragu. Indak jaleh dek denai daman malam ko. Di siko denai mangko ka ragu, dek daman jauah lah tu duduaknyo. Indak disangko maso ka tajadi, manimpo kini ka diri denai. Baa ko daman. Ah, sabanta dulu, Aca. Masih dari daman. Ah, pasan daman, disuruah dek Oca mamiliah. Kalau buliah pintak jo pinto, kalau ka baragiah Oca kaduo-duonyo lah untuak daman. Tapi santano ndak dapek duo, ciek malah. Tapi Cilalek nan di bawah. Ambiak dek daman, Cilalek nan di bawah, bia di ateh tingga dek ambo. Mancaliak daman denai lai antah, apo lagi dapek mairiangannyo. Op, Bang Momon jo rombongan dari Padang Gantiang. Daman. Ah, babagi kito bak daman. Ambiak Cilalek nan di bawah dek daman, Bang Momon bia nan di ateh. Oh, Mak Son, nio Cilalek lo. Ah, kalau awak Cilalek iko indak. Kalau sakadar mancaliak, jak sari lah pasai, Wak. Rancak Cilalek Etican, lai gadang sek. Ah, kini pindah pulo mikro ka Buk Dosen. Dan Buk Dosen ko ka sia pulo talanjua sayang. Oh, Bang Momon sadang disayang, Bang Momon bajalan. Ina, Bang Momon kalau ka bajalan, iyo ka rumah Ina ciek tujuannyo. Tolong Ina. Ka bajalan pulo nyo ka Sungayang, baitu pasan, oi sabanta ko, lai ko ndak Bang Momon, oi punyo urang, indak nak nio jadi rang katigo, lai indak Bang Momon, oi laki urang. Oh. Indak alasuah jadi rang katigo. Indak ka dijadikan Ina urang katigo. Ina, kalau Bang Momon asli lalok di ateh batang pokat. Anggun, Ina. Kalau kini ko Bang Momon ndak ado laki urang. Kalau dulu yo. Ah, kalau dulu laki Erna Padang Magek. Tapi kini lah corai. Sajak bilo bacarai, jo urang Padang Magek. Lai indak sajaknyo viral, oi kapatangku. Sayangi denai, gak saparampek Bang Momon. Labiah baraso Bang Beni, oi kasadonyo. Sayangi denai, gak saparampek, labiah baraso, oi kasadonyo. Tambah lah youtuber, oi ayah kopi, lah takalok-kalok, oi tu matonyo. Ibo awak din nyo indak babini, lai babini, oi jauah pulo. Ibo awak nyo indak babini. Ah, youtuber kito tigo nampaknyo. Nan ma tu, nan sia? Mas Beni atau sia ko nan ndak babini? Sabab di rumah Anggun ado kamar kosong. Ah, sia ka maisi? Oh, spring bed. Oh, sirim bednyo taba pulo. Ah, pasan ciek ka tukang luang, kang luang, mak luang. Baralek wak kini kaya. Ah, tapi nan baralek ndak mak luang nan iko doh. Lai tadanga dek tukang youtuber, ado sirim bed kosong di Saruaso. Oi nan bamulo badan kateler, oi dek mancaliak lenggok pinggangnyo. Oi nan bamulo awak kateler, Bang Beni nyo baniaik ka sirim bed pulo. Jikok lalok di sirim bed rang Saruaso, Bang Beni, indak tantu hari lah pagi. Baitu bana, baitu kabanyo. Cubolah ko ndak picayo, pulang kian kini. Ah, Anggun, tando kito baralek. Lai ka muko mak luang bapanjang. Ah, cubolah, kito tinggakan dulu talajua sayangnyo kandak dari Paguro Ayangek Padang Gantiang, Daki Idir, sarato kaluarga. Dan barikuik, kito jalang baliak tigo sapatiak. Ado Datu Pucuak, Papa Beni, Bang Bonar, jo lagu panarakan baliau, Sabana Rusuah. Ina, ada rindu untukmu. Sabab di lagu Ada Rindu Untukmu ko bapisiak Rina, Leni jo Ocha, rindunyo ndak ado untuak nan lain lai, ya. Ko dari Datuak Pucuak Tigo Sapatiak, nan bakandak lagu iko bela bapanjang. Bapasan ka nan mambaokan lagu iko sabanta ko. Ah, sia nan takana. Tolong jalehkan. Ah. Sia ni. Dari papa. Mama, jan rusuah, jan cameh, indak ka sandiri mama lai deh. Kalau jo papa ka ma pai. Mama, mama. Makasih. Ah, coba lah, tinggal sapatiak. Kita tinggalkan dulu Tak Ingin Sendiri. Dan mohon basaba, Datuak Pucuak, tinggal sapatiak.